Finally, singer Nuai Debbarma by actress Lipika Debbarma ni Kalaibari ni video nangno bagai ang hanya hai tuwi paikha borok khorong ni Kalaibari ni mangpili nongni bagai tuwi paikha video tai futurok norong nugui mangkhana o video ni mangpili wo busukai tangthokjak chini actress heroine Lipika Debbarma tai chini jama katar singer Nuai Debbarma tai bongni Kalaibari ni kisa mangpili rok video rok nongni bagai ang tuwi phaimani tai norok bahai ma tongjak chini o katal juri chini jamai katal bai kanya katal ni juri no norok bahai ma tongjak kisa comment kai sabadi hingke tai ani bwkhakti ba ang bong no congratulation singer Nuai Debbarma bai Lipika Debbarma no borok mutui haino tongthokjak khai boni Kalaibari ni kaham kwrwng tongthuk hinui ang bong no bless ru hingke norok bo bahai ma tongjak boni a video mangpili nugui kisa comment kai sahordi bahai ma tongjak bongni juri no nugui hingke norok ani video no chajakhai ani channel no chajakhai ani video no like subscribe share khadi mutui hai tebo katal video rok nainani bagui।